Alhamdulillah, oinno zagat hoiyí, tobe aziya onorar ulama ekram ólor dormiyanor moidde abar añí uggwá talib elom hísabe lofkucai gorír, onora honó ekkán hotá bála no laile mazorot. Tó kintu aine hakikot beci talha hakikot óilde yián, aziya añára fottek zon islahi hazor moidde así yián hoi dabi gorí, kintu añí nize añár bútore islah goríbolla ba islahi mission, islahi program, barnamej ól añár yiántu cúru goríbolla razi nái. Yián óilde añárar sobse boro komzuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shar'i masail o jawabor tamam mashaikh ókkol, ulama hazrat ókkol, dost ahbab ókkol, acá gorí beggún gom asó buli aré. Allah taala beggúnore ze durot asé duror mazé gom rakók, khairot afiyotor sáte rakók. Toi mashallah, añárar zibá shar'i masail o jawab group asé, ibár mazé woktan foktan, din bodin masail ókkol, sail ókkole sual gorer, mujib ókkole juab der, sheikh ókkole. Mashallah, ibá uggwá silsila kabile sitaish. Allah taala beggúnore masail mutabek amol goríbolla toufik douk. Ar sheikh ókkolore jazaye khair douk. Tará kimoti wokto nelaiyaré sailor juab der de yián. Toi silsila ibá to jari táibo. Masail adde, sual adde juabor. Ibá de ta kiyamot foijjonto jari táibo. Lekin ekkán yián afsus lagedde, haliyan ziyán añárattu hélafe cora ham ókkol ór, zin añárar muacarar mazé umó bolwa ói giyé goi, zin añárar bútore am ói giyé goi, zinottu hár hás adde amer honó basi no farer. Ki moloi buli hoó, ki háfez buli hoó, ki mufti buli hoó, ki sheikh buli hoó, honikka basi no farer umó bolwa yiánottu. Toi yiánor mutaallik onora kessú báfon né? Masalan dóro, maiyafuaindor kemor mazé maiyafuaindor karubaror dalal ókkole maiyafuaindottu thiañ loiyaré Malaysia udi feçaibo buli hoi, Malaysia loi zaibo buli hoi, hodún juan juan maiyafuain ókkolore hondilla gina hoó, giyar mazé félai diyé, musibotor mazé, tarár izzot honó mahfuz nái, jan mal honó mahfuz nái. Inor mutaallik honó kemor mazé ulama ókkole honó tahrik salan né? Honó honikka inore roktam goríbolla honó kucíc gorer né? Héndilla nicár karbar gorer. Hár uggwá maincé kina ehón nicár karbaror mazé mulawwas ói giyé goi, mubtala ói giyé goi. Inor mutaallik honó báfen né? Héndilla maiyafuaindor biya cádir mazé hodún hélafe cora ham ór, jehezor mutaallik, joutuk ziba, joutuk hoó de ibá eriya, in hodún gina héndilla am ói giyé goi de, zinor zoriya muacarar mazé islah to no óibo, job tok ki añára inottu basi no fari, inore gina añára roktam gorí no fari. Ar zedún ulama ekram ókkol asé, zedún dini edara ókkol asé kemor mazé, zedún mosjid madrasa ókkol asé, ei ulama ókkole gorer ki? Ki ulama ekram ókkol ki mojbur de né? Hítara hók hotá hoi no farer de né? Malaysia maiyafuain dalal ókkole loi zadde hínore mana gorí no farer de né? Nicár karbar gorer de hínore mana gorí no farer de né? Biya cádir mazé gina jehez lodde hínore mana gorí no farer de né? Ki ulama ókkol em mojbur golla ói giyé goi? Tará Allattú keéngori basibo? To fúna zadde gina baaz ulama ókkol uddúa gina hoó moloi ókkol uddúa inor mazé mubtala buli hoór. Yián beci afsúsor hotá. Húda añára nomásor masala, janazar masala, janazar mazé holla larer, salamor mazé gaa larer, tokbiror mazé át larer. Iín zodi añára fusár luwat táile, asólottú asól añárar fót ói zargói. Zinor zoriya añárar muacara bigori zargói, zinor zoriya añárattú duniya, dinottú añára dure zargói. Yián to beci afsúsor hotá. Iín ulama ókkole onora gorór ki? Edún madrasa bañdí, edún madrasar hédmot gorór buli óre endilla gorí hámla gorí, endilla giya gorí aré, hoto cúndor gorí aré, jolsa julus gorí aré, dostarbondi gorór ki na, iín kiyólla gorór de? Tuáñrar muacara de foñsi zargói, tuáñrar muacarattú din hótom ói zargói. Tuáñra de dinottú dure zor goi, Allar naformanir mazé mubtala ói giyó goi. To tuáñra age tuáñrar muacarar tuáñra uzu goró na. Tuáñra muacarar ki na rukibálla kucíc goró na. Aijjó tamam ulama ókkol beggún yián mazé ettefak ói no faro na. Ettefak ói aré ki na tuáñra hínore hótom goríbar kucíc goró na. Hínolla tehrik salo. Hínolla inkalab ano. Toi Allar nusrot óibo de tuáñrar uore. Yá ziín asól gorá forer hín no gorí aré ki na hoó tuáñra ar hodún cóñço moñço ki na hoó masail ziín zorurot no. Hín yá aham ói giyé goi, gura gura tibilé moktob uddúa zane ki na hoó masala hín. Híinor fisá fori roiyó. Híinor zoriyate maácara honódin uzu no óibo. Kintu hátama bil khair onor dó muckil kiná hoó. Ehón onoráttu becittú beci kiná hoó dinor torof ruju ówa foredde, Allar torof ruju ówa foredde. Fottí din hóbor onorá fúnodde né, añára yó fúnidde né. Edún maiyafuain bóle loi zaiyóre cáigaror mazé bácai diyé. Edún zongolot loi zaiyóre maiyafuaindóre engori zulum gorér. Edún bóle nicár karbar gorér. Edún bóle kiná hoó maiyafuaindóre kiná hoó, jehez loiyóre biya cádi gorér. Iínoré no rukór kiyólla onorá? Iínolla honó hotá no hoór kiyólla? Gurúfor mazé híinor mutallek de honókkan hotá hoiyé de nái, folana moloi sáb uggúa kiná endilla nicár karbar goijjé, folana dalal uggúa endilla goijjé kiná hoó, onorá basi táikko, onorá yían, onorá nizor fuaindóre onorá kiná hoó, átor bútore raikkó, héndilla dalalor hotár mazé no aiccó, dúka no aiccó, hotá íba de honikka no hoór. Tóile buzá zadde beggún híinor mazé mulowos diri. Allah taala beggúnore hedayot douk, onorá híinor mutallek bafo. Asól bafa foredde añáráttu híinor mutallek. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al Hayatul Uliya Al Alamiya li Ulamae Arkanor zedún kabile kodor, izzotdar ulama keram, huffaze keram, ar mashayekh, dakatera, mufassirun, mudabbirun asé, beggúnore añár torfóttu salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí uggúa onorar bái Iliyas Hanif Nadawi, Indiattu. Hás gorí aziya ekkán kilip fúni, yíantu abar yíanor uore ze taalik gorí, comment gorí aiccé añárar Doktor Abu Kausar min Makkatil Mukarrama. Cékor jinis yián dekí nozor foijjér, hotá fúni saiyí, beci bála laiggé, ar beci dorhari hotá. Hás gorí onorá bout zone añáre no sinon de óibo. Toh añí Indiyat táki, Bormar Mingizir. Toh Dec Bidec TV zibá uggúa añár channel asé, ibár marfote ze jinissan 5 minit 39 sekend ola añárar janab Hafez Mushtakullah Arkani sáb hoiyére eçé nomborot dahá zar. Toh ei muhtarame ze ekkán kilip ainné, yíanor moidde ze hotár torof towajju diyé, yían beci kabile towajju hotá. Toh bar bar alhamdulillah, oinno zagat hoiyí, tobe aziya onorar ulama keram ólor dormiyanor moidde abar añí uggúa talib elom hísabe lofkucai gorír, onora honó ekkán hotá bála no laile mazorot. Toh kintu aine hakikot beci talkha hakikot óilde yían, aziya añára fottek zon islahi hazor moidde así yían hoi dabi gorí. Kintu añí nize añár bútore islah goríbolla ba islahi mission, islahi program, barnamej ól añár yíantu cúru goríbolla razi nái. Yían óilde añárar sobse boro komzuri. Ziín hás gorí refugee camp ólor moidde, toh hás gorí zehetu boro mojma eçé, toh ulama keram ól ziínore añárar awame ulama keram hoiyóre buzé, izzot goré. Ítarar bútottu zodi endilla e somosto jinis ziín hás gorí boro boro biyaram ól ziín, toh zoutukor mosala asé, endilla Malaysia fathar, toh endilla najayez sorkat ól ar zará endilla najayez danda gorí tiañ foicá hamar, ítarare ze añára beci izzot kodor dir, izzot kodoror ba izzot ehteramor nozore sai, tarar muhtaj óir. Toh Allar torof eddur muhtaj no ói, Allar torof eddur giya no ói, Allar rahmot eddur fozolor eddur muhtaj no ói, zeddur ítara tablet biyari ólor ba endilla najayez dandabaz, tiañ foicá hamoinna, doulotmon ólor añára ulama keram óle, modares óle, dini edara óle zeddur muhtaj ói. Toh yíanor dara ze biyaram, endilla kissú biyaram ze kemfor moidde am óiye, yíanore zodi añára hótom goitto saidde óile, hámaka ulama keram ólotte samne aiyóre, homaz hom, fottek zon ze ze durot asé, duror moidde nizottú mubadara goríyore, toh 10 zon fari, 20 zon fari, fottek somazor moidde, fottek mahallar moidde endilla ahad lon zoruri. Aziya loti endilla najayez dánda ziín asé, najayes, hélafe córa jinis ziín asé, ziínottú bason bicí zoruri. Te endilla jinis ólor befare añáráttu nizottú age ekdam uthá foribó. Aññí nize ba añára nize 10 zon, fañs zon zará nizoré nize alem mone goró, manúice izzot kodoror nozore saá, to maincé nizor towazu loi nize zeddúr sóñço buzí na keno, kintu arekzone ze añáre uggúa alem buzér, ta aññí nize sámnottú aiyóre ba añára sámnottú aiyóre añár góror moiddé zoutuk noóibo, aññí zoutuk honíkkare nodiyúm, aññí zoutuk honíkkattú noloiyúm, zoutuk loiyóre ze biyá cádi ói, inor moiddé házir noóiyum. Allar waste endilla zodi ekkán ahad gorí de óile, fottek somazor moiddé endilla kissú jomaat neeliyóre zodi fottek mahallar moiddé en gorí de óile, ba añára modorasa Allar meherbani loi, Allar fozol loi, Allar rahmot loi sole de, honó uggúa somazor moiddé ze zeto boro óibouk, íbar zodi karobar thík nái de óile, íbar thiañ foicá loi modorasa nosolaiyúm, íbar muhtaj noóiyum, íbar góror moiddé dawot noháiyum. Endilla zará Malaysiar moiddé endilla giya maiyafuain ól fathá, to maiyafuain de, to ba endilla Malaysiar nizonor karobar goré, ítarar loi uçók buçók nogoijjúm Allar waste. Duniyai házaro mukálef ói zouk goi. Allah zodi mukálef no óde óile, Allah añár loi naras no óde óile, Allah añárar loi naras no óde óile, honíkka kissú gorí no faribó. E tawakkul, e yakinnán rakí zodi añárar alem ulama óle naras no óde óile, honíkka kissú gorí no faribó. E tawakkul, e yakinnán rakí zodi añárar alem ulama óle hás gorí endilla nizor beniyazi zodi dahá, ar eibábe hók hotá jurator sáñte zodi somazor moiddé hoói fare de óile, bout kissú de tobdili zendilla somaz bigori giyé, kintu uor mikká uçí aiyon, bálair torof aiyonor ummid gorá za. To hás gorí e hotágan to fúniyóre bicí cúndor laiggé. To zeddúr zendilla e kilip iánore solai endilla, aññí uggúa adna talib elóm hísabe añár awazsanore zodi ikká share gorí za, alem ulama foijjonto foóñsai diya gile, iánore zodi eddur mozmunore ahámiyot diyóre zodi endilla share gorá gile, tóile óito fare 10 zonor moiddé honó ekzon manúic ei jinis inolla razi óibo. Bicí zorurot ehón ze ziyót asé yíantu cúdu estegnaiyotor elan gorón, añára ze najayez karobar gorónniya manúic loiyóre Allar waste taalluk noraikkum, zoutuk nizeyó nodiyum, nize noloiyum, zoutukor loiyóre biyá cádi óde endilla, zodi íba añár bóin ók, añár bái ók, endilla giyar moiddé aññí honó dóronor taawun nogoijjum, nozaiyum, zeddúr fare eddúr. Yar foreyó biyá cádi ziín ó, íinor moiddé zará zoutuk, aziya zoutuk zehetu boro biyaram óiye, zoutuk yían bon goittó sailé hás gorí hálal torika loi taawunor zekkán giya asé, yíano gorí za foribó, yían zeddúr fare eddúr. Añára arekzon zehetu zoutukor muhtaj no, to ítarare zeddúr fare eddúr taawun goríbolla kucíc goijjum. Endilla ham ín zodi Allar waste gorí zaidde óile, tóile bout kissú ei somazor moiddé, Rohingya somazor moiddé háir abar louti aiyon, ziín age añára accílam, ziínor malik accílam, Allah ziín añárare niyamot hísafe dil, ze mosibot ólottu basail, endilla mosibot ólottu basibor honó ekkán acá gorá zait fare Allar rahmotottu. Te hotá hoiyóre añár to olfo hotábattar iín ba mocuwara céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.